Ego me ndubatse ndumudandaza ibikorwa byo mu rugo byose ndabirangura nta kibazo na kimwe ngira byose ndabironkera umwanya ndadandaza ubwa mbere mpejeje kudandaza nca ngenda kurangura udukorwa two muhira natwo indero y'umwana mu rugo ndayibona kwimeze neza cyane ndayikora nyene neza kuramukanya ndagenda nta kibuza kuko muri iyo mirimo yanje ya misi yose yo kudandaza amavoka ndaronka abakiriye nkataha kare ivyo byose ndabikora umugabo aravyakira neza kuko nta kintu na kimwe ndamuhisha kandi nawe nyene nta kintu na kimwe ampisha turatunganya neza ibintu byo mu rugo nukuvuga iyo ndose amahera ndamwereka ntimfise aya ingo turabere umugambi twokoresha nungu narungutse none nawe ngomba ufashe ukuntu amahera no yakoresha hari gihe umuntu acagura nk'agatungwa ayandi nayo akaba arashirangaho kugira ikizoza mu nyuma naho coza ari nk'ici ngorana ari ukugwara umuntu ntaze gusega abakenyezi babayeho mu buzima bwo kunyegeza amaboko bokunganirana umukenyezi agakora akaja kudandaza canke agakora iyindi mirimo ya misi yose iteza imbere urugo gushika naho umufasha w'umugore umugabo wavuga ati jewe nanje aha ko mbuze umugore wiwanje umufasoni wiwanje arandamira abagabo batuma baja gusesagura itunga ry'umufasoni no batera kamo yuko ivyo baba ariko baragira atari byo kuko iyo umufasoni ateye imbere na wewe ubuteye imbere no batumirira yuko boreka ko bakorera ico kibi kuko mu nyuma arashobora kwaduka ingorane y'ubukene bitumwe na wa mugabo atabona yuko umukenyezi wiwe ariko arakora bigatuma mu muryango haba ubwicanyi hakaba n'inzara nyinshi cyane.